nyob rau sab teb chaws Amelikas Steve Witkoff thiab Jared Kushner, lawv cov no mus txog rau sab teb chaws Pakistan nyob rau tam sim no. Cov nom Pakistan kuj tau los mus txais Steve Witkoff thiab Jared Kushner nyob rau sab teb chaws Iran cov qhab nab kuj tuaj. Sawv daws puav leej tau los mus txais cov no tuaj mus txog nyob rau hauv sab teb chaws Pakistan rau lub caij tam sim no. Pakistan tos txais ob tog nyob rau teb chaws Iran thiab teb chaws Amelikas puav leej tau tuaj rau lub caij no. Na qhov no qhov proof rau nej sawv daws tuaj mus txog nyob rau hauv sab teb chaws Pakistan rau lub caij tam sim no, ces kuv coj peb tig los mus saib hais tias cov nqe lus ob tog ntawm no ne lawv tham li cas, muaj peb plaub tsab xov xwm tseem ceeb rau tag kis no, ces kuv coj hlo peb los mus saib tam sim no. Hais tias Iran demand tam sim no tias kom teb chaws Lebanon thiab Israel yuav tsum cia li tso tseg txoj kev sib ntaus sib tua tom qab teb chaws Israel tuaj tua tuag ze li 2000 tus rau lub caij tam sim no. Israel thiab teb chaws Amelikas tau tshaj tawm tuaj hais tias Lebanon no nws tsis yog ib feem nyob rau hauv kev nres rog zaum no. Donald Trump tau tshaj tawm tuaj nyob rau tag kis no hais rau nyob rau social media nag hmo hnub Friday hais tias reason Iranian were alive was negotiate. Nag hmo Donald Trump tshaj tawm tuaj tias kom Iran to taub hais tias qhov Iran tsis tau tuag na tseem ciaj sia na, vim rau qhov Iran yeem los tham xwb na. Yog Iran tsis yeem ces Donald Trump hnub Tuesday twb muab teb chaws Iran no xa mus rau ntuj tsiag teb tsaus. Donald Trump hawv yuav muab civilization, txhais tau tias haiv neeg nyob rau lub ntiaj teb no ua kom du lug tsis muaj hnub sawv los. Nws tias kom nej muaj hmoo los nej tseem muaj txoj sia nyob cas nej yuav phem tau mus no. Iranian don't seem to realize they have no card. Donald Trump hais tias Iran nej tsis to taub los, nej tsis muaj phaib na. You don't have card other than a short term extortion. Nws tias nej ces tsuas muaj qhov tias qhov ze ze no, qhov niag uas luv luv no nej los hawv ub hawv no xwb na. The war by using international waterway, nej tsuas siv qhov dej nyob ntawm Strait of Hormuz waterway no coj los nyem sawv daws caj dab, coj los ntswj sawv daws, nej tsis muaj dab tsi li na. Okay, nothing. The only reason they alive today is negotiate. Nej to taub ib zaug ntxiv tias qhov nej ciaj hnub no tseem muaj txoj sia vim rau qhov tias nej yeem los tham xwb, tsis li ntawd ces nej tuag du lug lawm na. Ces hais sawv daws paub tias qhov no phooj ywg sawv daws yog qhov peb tham hais txog. Pab tau siab kawg li os, hnub no es kav kiab nyuj, nyuj no tsis xyov li cas ua nyuj tseem mus rau tib neeg thiab os, xab kawg li os kwv tij Hmoob. Thaum no nej mus kav kiab nyuj ces nej yuav tsum txwm yeem, nej tsum saib cov nyuj thiab na, muaj tej tus nyuj mas txaus ntshai heev li os. Nej saib tsuas ntuj tas li no xab kawg nkaus li os.